derretido, sigo limpio los efectos. Último al contacto, mi salto hacia el invento. Rostro el cambio, cuánto amargo, va doliendo el cuerpo. Paso a paso capto que ese es el dominio. Raro y positivo, raro y negativo. Ocio, posibilidades, amistades o negocio. Solía ser un sucio, recordando avances. Se volvió balance. En la mira, a la mañana, la fogata de mi sauce. Algo que no cause. Temo del principio, puedo ya escaparme. Hey, hey, darme todo ese proceso. Pienso malos sellos, todo se devuelve, todo se aparece. Cuida lo que piensas, cuida lo que tienes. Roba de la ciencia, sé muy bien lo que te espera. Aterrizo a la era. Los teléfonos no existen, viste, no se salva cualquiera. Cualquiera puede descubrirte demasiado tarde. Solemne el río, convivo con mi sangre, con el fin de encontrar palabras cual sonrío. He estado perdido pero he tenido la opción de encontrarme entre parlantes, el desafío ecualizando los combates. Anda, créete el cuento cuando un tema debates o relates cuya vivencia es advertencia de su experiencia. Esta oscuridad es uno de los mejores hogares. Hay un sonido en cada lugar aturdido. Dale su particularidad entre medio de la crueldad. Esta letra fabricada en 1312 tiene un porqué y tú lo reconoces. La pasión en los tactos, algunos sellan compactos. Decían, partícipe de tus actos. Esa lágrima del cuarzo personificado. El futuro tiene que ser underground, no virtualizado.